Hello, hello. Cha ei cha hlâ ei. Eima channel liata cha vaw ly pangia ei nata, eima channel he a thipa châna hawhta, like, share nata subscribe miah nama vaw taopa châ awpa ta eima cha haw. Eima program he tahmâ a sie via lymâ thei nawpa ta pahrânazy, comment liata cha vaw hnabeiseih lymâ pi ta, Akashvani CRS Siaha program he medium wave meter 202.2, kilohertz 1475 nata frequency modulation megahertz 100.1 liata nathlie theipa a châ. A za chareih heta Mizo, Mara reih nata Lai reihzy ta Khazohpa reithaina hlazy, thângiana hlazy, zawhla nata râhvânazy hleikhô ta, manô mapaw hla pha kawpazy nathlie theipa a châ. Eima programzy maniah vaw pasôpa ta miah nama vaw nathlie chô lymâ awpa ta cha hrua pi ta, hla nama vaw tlyh khohpa a châpa chôta comment liata hla a satuhpa nata a hla moh sia naw kawpa ta ropa ta a vaw tlyh thei ei chi ta, eima hnei rypana zy lymâ hawhta vaw papua awpa eima vaw chhuah aw. Nathlietuhpa zydua, hla nata biehmâpa ta daihti pha kawpa cha hmâ khei awpa ei he eima chhuah chaipa a châ. Eima cha ly kaw.